Esey kiermen, Dr. Patrick van der Linden ta vrij gevestigd, ta priva, e no ta trahando pa AZV ainda. AZV tin cu wak den futuro si e por haya un contract cu nan, pero su pashentnan particular e ta bin opera akinan na IMSAM. Esey ta algo cu nos ta hopi contento cu ne, pasobra tin hopi pregunta, hopi vraag, demanda pa por wordo opera door di un cirujano plastico, cosmetico, estetico. Dus nos ta hopi contento cu yiu di tera por bin back Aruba y eherce su cualidadnan como cirujano. E ta hopi specialisa, el a bin cu hopi ekipo mas moderno, mas nobo, eseynan ta wordo instala na IMSAM pa e por usa su aparatura loke e ta acostumbra cune. Nos ta zorg cu tur cos ta certifica, cu tur cos ta up and running, manera mester ta. Anto, e ta bin hasi su operacion akinan. E ta diagnostica su pashentnan, e ta splica su pashentnan na su consultorio priva, kico e ta bay hasi, anto e ta laga nos sala di operacion, nos hefe di sala di operacion sa kico ta kico, anto nan ta dicidi ki dia, ki ora e mag bin pa hasi su operacion. Tur cos ta planea y tur cos ta bay di manera mester ta, kiermen cu e ora e bin, su pashent tambe ta wordo controla prome door nos anestesistanan, cu tin cu duna e narcose, y dus tur cos cu e pashent mester ta in orde pa e por wordo opera di un manera cu tur seguridad, tur safety measures ta na su lugar. Nos tin personal adecuado tambe, pero manera mi semper bisa caba, babu, nos ta cuminsa cu nos ta gatia, despues nos ta cuminsa cana, despues nos ta cuminsa core y despues nos ta haci maraton. Entonces, cada paso ta tuma su tempo pa experiencia, nos no ta experimenta cu e pashent.